Oke, halo guys, welcome back to my channel Dimoro Day. So kali ini gue mau ngebahas switch yang ditunggu-tunggu banget, yaitu HMX Akko Cilantro. Nah jadi langsung aja ya, kenapa dia ini ditunggu banget? Karena switch Cilantro ini adalah salah satu switch tactile pertama dari manufaktur si HMX, ya, yang dimana kita tahu HMX ini adalah brand yang lagi booming banget di 2025 ini. Langsung aja kita unboxing dulu. Jadi dia packagingnya sedikit berbeda dari series Akko lainnya ya guys. Jadi dia di sini menggunakan kotak tray plastik yang keras, yang tebel banget dan yang cukup keras. Kalau sebelumnya itu pakai yang box kardus gitu. Nah sekarang dia pakai hard plastik seperti ini guys. Nah untuk dalemannya masih sama, dapat tray plastik juga, lalu isinya baru si switchnya berkelipatan 45 piece. Nah jadi langsung aja kita bahas si switchnya ya. Switch ini tuh berada di harga 4.900 per switch ya. Nah jadi gue udah tes pakai beberapa hari di keyboard TB65F gua dengan config no foam dan juga pakai alu plate ya. Jadi kita mulai aja dulu dari si typing feel-nya guys. Kalau typing feel-nya sendiri jelas ya, gue ngerasa si HMX ini tuh dia tactility-nya sangat-sangat tinggi guys ya. Jadi memang kalau di website Akkonya, HMX Cilantro ini disebut sebagai switch yang memiliki karakteristik suara deep clack dan juga dia itu tactility-nya berada di atas. Jadi saat kalian tekan dikit aja itu tactility bump-nya sudah kerasa. Nah jadi balik lagi, kalau review menurut gue adalah tactility dia ini sangat tinggi ya, cuman masih lebih tinggi tactility-nya, lebih heavy lagi si rock tactile. Itu paling tactility-nya paling heavy ya guys. Nah ini tuh mendekati si rock tactile tersebut guys. Nah kalau untuk suara sendiri, gue merasa suara dia ini walaupun disebut deep clack, tapi gue merasa suaranya dia itu cukup berisik atau cukup loud ya guys. Jadi suaranya itu memang gak se high pitch HMX clacky lainnya, termasuk ke kategori deep clack, cuman dia ini loudness-nya itu lumayan tinggi guys ya. Jadi deep clack dengan loudness yang tinggi. Nah gue coba di alu plate no foam, menurut gue suaranya masih terlalu nyelekit, terlalu berisik ya buat gue preferensi, terlalu jedar-jedor. Jadi nanti kita bakal sound test aja di mana config no foam dan di mana di satu lagi config yang full foam. Nah, oke, langsung aja kita sound test guys. Oke, so itu dia guys buat typing testnya ya Akko Cilantro. Gimana menurut kalian suaranya? Gue udah coba di config no foam with alu plate ya, jadi di TB65F, sama ini di keyboard foam board bridge 75 ya, pakai FR4 plate dan PBT die sub keycaps. Nah lanjut untuk kualitas suara, jelas dia suaranya udah clean banget ya. Untuk seukuran tactile switch dia ini udah termasuk suaranya clean banget dibanding tactile lainnya gitu ya. Dibanding kayak Akko Creamy Purple, jauh lebih clean suaranya si Cilantro ini guys. Nah walaupun memang diklaim dia ini suaranya deep clack, tapi kalau buat gua pribadi, dia ini suaranya cenderung ke clacky dan yang cukup loud gitu guys. Jadi bukan yang deep gitu ya. Walaupun dia memang bukan tipikal high pitch, tapi dia sekitar di mid ke low pitchness, tapi tetap aja switch ini menurut gua suaranya cenderung ke clack dan loud, cukup berisik lah. Cukup sharp juga, suaranya itu bener-bener sharp dan dry ya. Jadi kalian bisa kira-kira aja, gue udah kasih typing test di foam board dan di no foam ya, kira-kira suaranya bakalan seperti itu guys. So terakhir, apakah dia worth it? Yes, menurut gue switch ini sangat worth it buat kalian yang nyari tactile, yang dimana suaranya pertama udah clean tapi suaranya ya cenderung ke clack bukan toki, dan ketiga yang tactility bump-nya itu kerasa banget ya. Jadi ini switch cocok buat kalian gitu guys. Oke, itu aja buat HMX Akko Cilantro Tactile Switch. So see you on next video guys. Thank you and bye bye.